M'ha pregato il posto M'ha pregato il posto M'ha pregato il posto Bicchiate il tropello Pateri Te l'ho detto mio Pateri Pateri con gli altri Brava Eh Subirilla è fare bricchiere Pateri Pateri Non te ne fai Scusi No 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 She don Tanto noi non possiamo controbattere Si che possiamo controbattere c'è un libro Faccio il tuo diretto! Faccio il tuo diretto! Rappeto! Faccio il tuo diretto! Faccio il tuo diretto! Ma che si ammontano il diretto? Un bambino! Ehi no! Ehi no! Che è il nostro diretto! Ehi no! Ehi no! Ehi no! Ma cosa ha detto? Andoni! Ehi no! Ehi no! Vai! Vai però! Ehi no! Ehi no! Esistisci! Dai dai dai! L'anno scorso Che fai qua? Che fai qua? Si è giocato Nando di Raffaele Ehi no! Ehi no! Ehi no! Brava va! Ehi no! Madonna va! Ehi no! su via che gli hai scoppiato la paga cosa bomba non è buonissimo si fa fatale di questo di capire capire vieni largo vieni largo marco dimmi tu marco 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 marco